Tunia hi episode 9 ina ngaikhom diu ahi. Pasal khat hi a-imun ahile, thilha numei khat hi ahungin, alo lam in apeh tai. Nungahnu toh gollhangpa jong in alhun lhon phat hin, gollhangpan nungahnu komin, tulai hi sa kasa jin, kei lupna hin nang lum jingin, kei common room a lum tange atin, aman jong alupna langa asol tai. Nungahnu jong room sunga chen, gollhangpan tukal napotdoh kit lou ding ahi ati chu ahin geldoh in, ama jong akipah valin anui tan ahi. Police pan aloipa kom hin, Professor Jo chungthu ho hi adongin ahile, aloipan ama hi aneo laiya apa thi ahitai. Hichea konin chun ama hi bol dingin ahung umin, chule ama hin aneo laiyin natna sangtah khat ana nei e atin, aloipan ama hi mihon aumchan ipi ti asei uvem atin ahile, khatpa hin ama hi imacha aumchan aboi aumpoi. Mihon ama hi apahcha uvin chule apha e tin asei uve atipeh e. Police pan athusei chu angaiyin, mihem dingin ama hi ahithei poi, ima jousen alhing vale atin, aman jong Noh Hyun Jeo phone umna hi adongin ahile, aloipan aphone umna hi akihedoh anaipoi. Noh Hyun Jeo a-in a kona phone hi ki off ahitai atipeh e. Police pan Noh Hyun Jeo hi aphone a koi toh kihou uvem nacheck kit ding. Chule Professor Jo hi Noh Hyun Jeo thi phat tuma hoilaiya aphone um a, agari jong hi hoilaiya um am ti ho jong hi nakholdoh ding ahi atipeh e. Professor Jo hi Noh Hyun Jeo thina kin aman nauvin achen, pahcha koi phat in ama jong potdoh dinga kisan ahile, miho hi akihou uvin, Noh Hyun Jeo hi angong mi khat in ahebohpeh a thi ahi atiuvin, numei khat in aninga pasal khat tou chu akoh in, pasal khat in ama khu koi dan ham atin ahile, numeinu hin amasa a chu ama hin Noh Hyun Jeo hi ahel ahi atipeh e. Professor Jo in jong akihou u chu aven, ama jong apotdoh in ahile Seo Yun toh akitoh lhonin, Seo Yun in ahoupi in aman jong thu khat sei ding atin ahile, Professor pa hin nabol ding kibol in atin apotdoh tan ahi. Ama jong polanga hin agari in atouvin, Noh Hyun Jeo ana helpa Min So ahungdoh chu agalvet tan ahi. Jingkah in gollhangpa toh nungahnun jong an anekhom lhonin, an neh chai phat in amani jong library in ache lhonin, gollhangpan nungahnu chunga lekha khat chu alan ahile, nungahnu ahung kihei toh akitoh chet in, pasal khat ahungin gollhangpan jong lampi a-ot in ahile, numeinu hi atongkha in, nungahnun jong gollhangpa hi aven ahile amai asan jingin, chuphat in aman jong bol ding khat kanei in kaheimil e atin apotdoh tai. Inreng in nehthei order abol in ahile, Chensang in aven ipi jeh hijat lai hin a-order dan ham atin, Inreng in nehthei hi bongpal jong ka order tha ahi atipeh e. Chensang in aven hijongle mi thum ihiuvin khat aval nalai e. Ahi chu ken hiche ho hi kadu pen tah ahin ken ne tange atin ahile, aloipa hin akhamin, khat hi hin jia ding ahi atipeh e. Chensang in angol nahi dan ham, amasa kengkoh nachohpeh a tua an jong nachohpeh kit, ibola hitia hi naum ham atin ahile, Inreng in henge angol kahitai. Mi khat nalungsetna hile angol tobang nahin, nabol nomlou thil ho jong nabol ding ahi atipeh tai. Chensang in nang hi angol momo nahitai. Ama hi kingaipi dinga najol a pha hilou ham atin ahile, Inreng in ipi nasei dan ham, kei hi kajahcha ahi. Hitia chu thu nasei lou ding ahi atin anuisat in, Chensang in nang hi angol nahitai. Ama hi thilha ahin nang hi mihem nahi. Hichu akikhehna nahet lou dan ham. Ama hi athi ahitai atin ahile, Inreng hi anuiyin, Chensang hi alunghang valin ama hi nakichenpi a cha nanei a phajeng lou ham atipeh e. Aman jong asei kit in aloipa kom hin, mihem toh thilha chu itihchan hijongle chengkhom theilou ding ahi. Hichu nahet lou dan ham atin ahile, Inreng in ama hi abengin, kichenna ding seina dingin phat hi amaval e atipeh e. Chensang in aumchan hi aven, nang chena ding hi kahetai. Samir Mental Hospital a nache angai e. Hilai muna khu admit nakibol ding ahi atin, aman jong an neh ding atin ahile, Inreng in akhamin an hi alahpeh in, Henji toh abongpal ahung tengle bou ineh diu ahi atipeh tai. Nungahnu hi aloinu Kyungja toh akimutona ji muna hin aumin, ama koma hin bongpal thu ho kisei le nom ding ahin, ama hi hoilaiya umdan ham atin alungdong lheh e. Gollhangpa ahung phat in Inreng in ahoupi in, chule akoma hi Henji umdan in ahoupi kit in ahile, gollhangpan Henji tunin ahung poi atipeh e. Inreng in hoiya umdan ham atin ahile, bongpal in ama hi ina che hile akilom e atin, chuphat in Inreng hi alungnom mo lheh in ahi. Gollhangpa jong hi lungnom mo thim tah in aumin, Chensang in ipi boina nanei ham neiseipeh in atin ahile, gollhangpan hiche hi numei ho thu ahi. Numei ho dingin thil khat kabol nomin, ipi kabol ding ham, ahivangin hiche hi kei kahipoi, kaloi ho ahibouve, atin. Chensangin lungsetna lama numei ho umchan hi kahil ding ham. Amaho hin ipi adei uva, ipi adeilou ham jong akihethei poi, atin ahile. Enriang in gamtin sei hih in, lungsetna thu jong hi nahet hinam, atin. Chensangin nangho tobang chapang hon imacha hepouvin nate, thipchan a kium jingin atipeh e. Aman jong gollhangpa komin numei khat nadei ahile, apatna pena aman pasal itobang adei ham, hiche ho chu nahetdoh masat angai e, atin. Aman jong nungah hon adei ding dan thu ho hi aseipeh in ahile, Enriang in jong athusei ho chu akijihdoh tan ahi. Chensangin gollhangpa kom hin, step tampi avat nalai e, adang ho jong kasei ding ahi, atin. Aman jong sei ding agon ahile, gollhangpan tua neihil ho jong hi aphakhop seh tai, kakipah e, atin ama jong achedoh tan ahi. Gollhangpa jong in alhun phat in nungahnu aholin ahile amu hih in. Ama jong inchung langin achen ahile nungahnu hi ana umin, bongpal in hoiya nache dan ham, hoimacha napotdoh lou ding ahi tia kasei chu nahet lou ham, muntina nang hi kahol lele, atin. Chuphat in nungahnun jong neingaidam in, atin. Gollhangpa jong hi akomin atouvin, Chensangin ahilna ho chu ahin geldoh in, aman jong angong hi asansah in, nungahnu hi akouvin aven ahile, nungahnu hi alungdongin nangong nakisuhnat dan ham, atin. Aman jong sei ding ahet lou phat hin, kangong hi neokhat nommo ahibouve, atipeh e. Chensangin anina abol dinga asei chu ahin geldoh kit in, chuphat in aman jong nungahnu hi akou kit in, hoitah in aven ahile nungahnu hi alungdongin, hitia chu ikivetto dinga nadei dan ham, atin. Hiche hi ahithei kit lou phat hin gollhangpan jong nungahnu kipana ding, nuina ding, atin aman jong thu aseiyin, ama hi anuiyin ahile nungahnu hi alungdongin, tuni chu ipi nati dan ham, naphat hinam, atin. Gollhangpan hiche ho khatcha jong hi ahithei poi, atin. Nungahnun ipi nasei dan ham, atin ahile, bongpal in imacha kaseipoi, atipeh e. Bol ding ahet lou phat in aman jong nungahnu kom hin, sa ne hite, atin sa akigol lhon tai. Amanin jong nilhah hin ahsi ho avekhom lhon in, avetchai lhon phat in gollhangpa jong aimun ahile, nungahnu ahungin na imut dan hitam, atin. Bongpal in nang jong matah in kicholin jingle ipotdoh ding ahi, atipeh e. Nungahnu jong hi akipah valin, tahtah a nasei ham, eini hi dating a iche ding ham, atin. Bongpal in hitia jong chu nasei thei ahi, atipeh e. Jingkah in gollhangpa jong matah in akigongdoh in, in mai langa hin nungahnu angah in, ama jong akoma gari khat na chun akiven ahile, asunga tou tenin window hi ahin hongdoh lhon in, gollhangpa jong hi ajahcha valin akiheimang tan ahi. Bongpal in Hyunji hi ipi jeh a hibanga hung sot dan ham, atin angah lel lheh e. Langkhat na hin nungahnu hi akigongin, von thum sese anei jeh in dating kachena hi hoijoh kakivon ding ham, atin. Ama jong hi alungdong lheh tan ahi. Chomkhat jouvin afrock pum hin ahungdoh in, gollhangpan thil anodohna dinga form achohpeh kengkoh chu ahin kibu in, bongpal in amudoh phat hin von aneilou chu ahen, aman jong dukan hin apuiyin von ho hi akitesah in, dukan nun bongpal umchan chu aven ahile alungdong lheh e. Gollhangpa toh nungahnu jong hi ana vah khom lhon in, cinema hall in jong ache lhon in, film avekhom lhon in ahile, gollhangpa nehthei akichoh lhon chu nungahnu anehsah in, aman jong ahoupin ahile avela ho hin aveuvin, achanga amu jeh u hin atija lheh uve. Avetchai lhon phat in amani jong hotel khat in ache lhon in, gollhangpan jong nehthei hi mi ni neh ding a-ol dol in ahile, waiter nu hi alungdongin, gollhangpan akoma glass khat jong chu ju asunsah tan ahi. Akichai phat in ahungdoh lhon in ahile go aju in, gollhangpa jong dukan khat in ache in satin khat hi ahin cho in, aman jong nungahnu toh akikhuh khom lhon in, gollhangpa neocha khat bou akikhuh jeh in akot deh in ahile, miho hin aveuvin ahile gollhangpa bou amu jeh uvin alungdong lheh uvin ahi. Pasal khat in tour guide na gari che ho lim hi ahin choi in, police pan aven ahile Professor Jo amudoh phat hin, aman jong aloipa komin nache a Professor Jo hi nakou ding ahi. Hilai muna hung ding hi ada jongle nahin mat ding ahi, atipeh e. Langkhat na hin Professor pa hi a room in aumin, police tenin thu adoh ho chu ahin geldoh in ama jong hi alunghang lheh e. Nungahnu jong aimun ahile, athi ni jan hi amangin ahin mat in ama jong hi ahung pengkhang tan ahi. Gollhangpan apen gin ajah phat in apotdoh in, naphat hinam, atin ahile nungahnu hin kakicha e, atin. Chuphat in gollhangpa jong hi akomin aumin, nungahnun gollhangpa komin, sot a kona nang hi thil khat doh ding kathanom ahi, atin. Gollhangpan ipi ham neidoh thei ahi, ati phat hin, Nungah nun kum ijat nahi a kona thilha namu ham atin ahile, gollhangpan kum 5 kahi a kona hi kamu ahitai atipeh e. Nungah nun hibang chapanga chu thilha namu thei nang dinga hah lheh ding ahi. Iti hung kipat dan ham atin ahile, gollhangpan ken jong hoitah in kahepoi. Myungchul in asei dan hin, kakoma lhagao phalou aum jeh a hung kipan dan in asei e atipeh e. Nungah nun nakichat ji lou ham atin ahile, gollhangpan amasa in chun kakicha in, ahivangin tuhin khoh kasa tapoi atipeh e. Nungah nun jong gollhangpa kom hin kipa thu aseiyin, gollhangpan ipi jeh a nasei ham atin ahile, nungah nun memory khatcha kanei louva kahung thodoh a kona, kachang sehseh a lungleng vai tah hinkho kaman ahin, ahivangin tuhin khoh kasa tapoi. Ka memory ho nung het hijongleng kakipa ding ahitai. Nangin kei hitia neina mu thei chu kakipah val e atipeh e. Chuphat in bongpal in ken jong nang kamu thei chu kakipah e atipeh tan ahi. Gollhangpa police station a ahung phat in police pa in thudohna aneiyin, aman jong lim ho chu avetsah in, date 1 ni a chulai muna nagari kimudoh ahin, chuhi nang gari hinam atin ahile, Professor Jo in henge keiya ahi atipeh e. Chuphat in aman jong lim khat hi avetsah kit in, date 1 ni 11:28 PM vel a chu toll gate na hi nagari kimudoh ahi. Chule jingkah pung 1 langin Incheon District a hin nalut kit in, chule Mount Wojung kiti kom langa hin National Highway 34 langin nagari natol kit in, hiche ni jingkah mama in chun Seoul khopi a nahung kile e. Chuho hi nahet hinam atin ahile, Professor Jo in jong kahe nai atipeh tai. Police pa in het jong nahet maithei, het jong nahet lou maithei ahin, Noh Hin Jo thilong hi chimol kom langa hi kimudoh ahi. Ama hi date 1 nilhah a kithatna date 2 ni jingkah lama kivui ahin, hiche phat don tah in chun nang jong chulanga chun naum e. Hiche hi by chance a thilsoh dinga nagel dan ham? Ahile nangin mol langa chu ipi nagabol ham atin ahile, Professor pan athusei chu anuisat in, tua hi kei hi neiginmo dan hitam atipeh e. Police pan lungset tah in kadoh chu neidonbut in atin ahile, Professor Jo in chulanga chu kanu um ahin, ama koma kache ahi. Kathusei hi natahsan louva hijongle nacheck thei ahi atipeh e. Police pan nakilepdohna dinga nasei ahibouve atin ahile, Professor Jo in chu hi katah kasei ahi atipeh tai. Chupet a hin police pa hi aloipan ahin koudoh in, ama jong achen ipi thu ham atin ahile, aloipan Lee Min Soo kiti mi khat hi athi tai. Ama hi Noh Hin Jo athi masanga minute 1 phone a kihou lhon ahin, hijeh a chu ama hi thudoh ding lah a kapansah ahin, ahivangin tuhin ama le ama inchunga konin akichom lhan athi tai. Chule ama hin message khat adalha in, Noh Hin Jo hi kei tha ahi tin jong asei e. Noh Hin Jo thina kin a kichai a in ajot petna kithat dingin ginmo aume atipeh e. Professor Jo in Lee Min Soo hi aga kimupi a, alol ame a window a kona hi ana sot lha ahi. Min Soo athi phat na aman jong aphone a hi message adalha a, Noh Hin Jo hi Min Soo in atha dan a asei ahi. Police pan aloipa kom hin, Min Soo in anu hi message athot in, Noh Hin Jo hi aman atha dan in asei e. Chule a room a hin Noh Hin Jo phone jong hi akimudoh e atipeh e. Professor pan Noh Hin Jo phone jong hi Min Soo table chunga adalha ahi. Chuphat in Professor Jo hi police station a konin alhadoh tauvin ahi. Gollhangpa toh nungahnu jong clinic mai in aum lhon in, nungahnun uicha hi akidaipin ahile, Professor Jo ahungin gollhangpa kom hin, hilai muna ipi nana bol dan ham atin aman jong insunga hin chadon din akou tan ahi. Nungahnu jong uicha toh akidai in gollhangpan jong hoitah in aven ahile, Professor pan nadongmanu navet toh akilou ve. Ibola uicha hibanga chu navet ham, uicha hi nadei ham atin ahile, gollhangpan jong seiding ahet lou phat in henge uicha hi kadei e atipeh e. Professor pan gollhangpa hi volunteer a natohna jao dingin aseiyin, akihou pettah lhonin uicha hi room langin alut in ahile, nungahnun jong uicha nung chu ajuiyin aman jong table chung chu aven ahile, butterfly a thil kisem khat hi amudoh in, aman jong uicha chu adaiyin ahile, Professor pa ahungin, nungahnu chu hoitah in aven ahile, gollhangpa ahungin Professor pa kom hin, kache ding ahitai atin, Professor pan jong uicha chu alan, koiin permission napeh a hilai muna nahung lut dan ham, hichu dan hoilou tah ahi atitai. Gollhangpa jong ahung doh in ahile, Myungchul in agal vet in Professor Jo toh amu phat hin, nilhah a bongpal in maiya akitoh lhon chu ahin geldoh in, chuphat in aman jong bongpal kom hin, ama chu koi dan ham atin ahile, bongpal in ama chu ka oja pu ahi, ipi ti ham atin, Myungchul in ahile apartment khat a na um khom lhon am atin. Bongpal in ahipoi, ama hi chulai a clinic a hi um ahi bouve atipeh e. Amani jong in in ache lhon in Myungchul in table chung chu aven ahile, nungah nu lekha ho chu amudoh in. Aman jong Bongpal kom hin, exam nabol got ham atin ahile, Bongpal in kahet lou neokhat um jeh a kavet ahi bouve. Ei jong le hin masei louva ipi nahung hol dan ham atin ahile, Myungchul in nang koma kahung ding iti a kamasei kha ham atipeh e. Gollhangpan jong veranda langa numeinu um chu aven ahile, Myungchul hi alungdong in ipi ti ham veranda a khu thil khat um dan ham atin. Gollhangpan imacha aumpoi atipeh tai. Myungchul in adong kit in kaum lou kah hi boina ipi um am atin ahile, Bongpal in imacha aumpoi iti dan ham atin. Chuphat in Myungchul in ima ahipoi atipeh e. Gollhangpa jong apotdoh in nungah nu toh akihoulim in, nungah nun kahung lut thei ding ham atin ahile, Bongpal in nalut thei lou ding ahi. Ama hin khatvei jongle thilha ho hi ajah thei ji ahi atipeh e. Myungchul in gollhangpa phone hi ave in apa number hi akisep nailou dan ham atin. Aman jong ave lele in ahile apa message khat ahin thot in, Bongpal in graduate achai ni hi ahin jih tan ahi. Chuphat in Myungchul jong alungdong in gollhangpa kom hin, graduate nachai ni chu itih ni ham atin adong tan ahi. Gollhangpan jong aseipeh in ahile, Chonsang in phone ahin bol in. Chuphat in aman jong Myungchul kom hin kapotdoh na ding khat aume atin nungah nu toh apotdoh lhon tai. Myungchul in graduate achai nia hi ipi thil um dan ham kahetai, aman chini ho hi abona record aboldoh ahi atin. Ama jong record hol in ache tai. Ama jong gollhangpa thil koina room in ache in, Bongpal pan video ana kap chu ahol in amu phat in aman jong ave tan ahi. Gollhangpa toh aloi ho jong in khat in ache uvin chulai mun a pasalpa hi thilha nu hin abolchah ji ahi. Amaho jong room sung in alut uvin ahile, thilha nu hi pasalpa chung in atouvin, gollhangpan amu phat hin voh ding atin ahile thilha nu hi apotdoh in, nungah nun jong table chunga lim chu aven ahile thilha amu nu toh chun akibang chet in, aman jong Bongpal aseipeh tan ahi. Gollhangpan jong lim chu achoi in, nupinu hi avetsah in, ama hin nachapa lol ame e atin ahile, nupinu hi alunghang in, athi jouva jong kachapa hi asuhgenthei dan ham atin alim chu asep keh tai. Bongpal in pasalpa naonu kom in chun ama chu koi dan ham atin ahile, numeinu hin ama chu adongmanu ahi atipeh e. Gollhangpan jong aumdan ho hi adong in ahile, anaonu hin, ama hi a imut tengle nikhat nini hi khanglouvin aum ji e atin. Gollhangpan achutile a imut tengle kahung diu ahi atipeh e. Myungchul in video hi aven ahile, mun khat a Professor Jo adin chu amudoh in, aman jong hilai hi ipi abol dan ham atin alungdong lheh e. Gollhangpa toh aloi ho ahung potdoh phat uvin, Chonsang in Inreng kom hin, insunga umpa chu namu hinam, ama chu thilha toh akivom in, tua khu thi dihdih a kang velvel a um ahitai. Thilha toh mihem hi kivop theilou ahi. Nang jong hitia hi na um ahile phat khat le ama tobanga na um ding ahi atipeh tai. Athusei hi nungah nun nommo asa in, Inreng in aloipa kom hin ol sei in Hyunji in ajah ding ahi atipeh e. Myungchul hi Professor pa clinic mai in aum in, Professor Jo hi hoitah in avetan ahi. Nungah nu jong lungnommo tah in gollhangpa toh ahung lhon in, amasa gollhangpa toh restaurant a an aneh lhon a, mihon gollhangpa angol dan a agel ho chu ahin geldoh in, ama jong hi alungnommo lheh tan ahi. Aman jong gollhangpa kom hin eini hi iphat ngel lhon ding hinam, i umchan lhon hi mihon he lhon lang hile ngol hoitah a agel diu ahi atin aman jong adalha tai. Gollhangpan jong anung adel in nang hi kadei nahi, midang hon ipi gel jongle ken khoh kasapoi atin aman jong akiss tai. Episode 9 iseinau hichan hin akichai tan ahi.